Dega sa ai hlăm drei pla bang. Čuang čơ̆ng hrăm bĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng. Dlăng kơ čăm gru mơ̆ săp mei khua păn kŏ. Công an gì mà cầm chó dọa dân. Yua dah ană ƀuôn sang ta. Rin mnĭt mmông bi ih lĕ mhŏk mơak, klă leh ană plei pla. Yua anăn tlei anei mei brei ih ƀuh rup leh video. Hiưm pă lĕ. Lu mnuih ană mâo tơña ta, dôk ktrâo, dôk huĭ kơ tnap, leh dơ̆ng huĭ kơ djiê. Yua anăn mĭt wa, hiưm pă lĕ huĭ kơ ktrâo, huĭ kơ djiê lĕ. Đa lĕ mei ƀu dưi ƀu kiăng ngă ôh, lĕ kơt mei kiăng ngă hmâo leh, ta ih ngă. Yua anăn hiưm lĕ, mei ngă hiưm lĕ arăng ngă. Bi păng bruă ta nao mbĭt tơbat hăng jơlan. Kdơ̆ng hăng bruă Yuăn ngă. Ră anei ih ƀuh leh tơ gah anih tỉnh Lâm Đồng, kâo brei ih ƀuh rup tlei video mĭt wa, kơ ană ƀuôn sang ta rŭng răng pơmă kơ tlei lăn ala. Ñu mă ană ƀuôn lăn ala, kơ ană ƀuôn sang ti mâo tlei hdĭp, ih ƀuh rup anei, kâo mă mơ̆ng đài VOA, hăng tlei mdah anei. Có cán bộ đâu. Trong việc xử lý hình sự những thành viên của các Công an gì mà cầm chó dọa dân. Đó, rước đi. Ñu bi ngă kơ ană ƀuôn sang. Có cán bộ đâu. Brei blan tih ih lĕ kơ mei brei tlei pơhing ƀu djŏ ôh ñu ngă mă. Brei ih dlăng rup anei. Trong việc xử lý hình sự những thành viên của các đơn vị bảo tồn. Điều 11, việc RFA anei lĕ dah. Công an gì mà cầm chó dọa dân. Biă mă knŭk kna ñu brei. Đó, rước đi. Anăn, anih anei ta ană ƀuôn sang ta sel đuč, Yuăn ñu ƀiă đuč mơ̆ng anăn mĭt wa. Gah tỉnh Lâm Đồng anei, mnuih Mnông, Hre, Đang, Stiêng, kơ tlei hdĭp kơ anih anăn. Yua anăn ñu bi păng bruă hdră hiưm pă lĕ, tlei hdĭp kơ ta kiăng mĭn lĕ. Tơdah ta ƀu nao ôh, lu mnuih lĕ nao nao ƀơ gih, tơ dei mnao mă pin ta, pin ta či nao dơ̆ng, pin ta či pdah dơ̆ng. Yua anăn mă nao ring ah. Anăn tlei anei mei mdah đĭ anăn yua lu kơ ană ƀuôn sang ta lĕ mdah lĕ. Mei ƀu kiăng nao ôh, ƀing gih nao hmâo yơh. Mei nao lĕ kơ bruă mei, tui mei ngă leh, mei đuĕ čar arăng. Yua ƀu dưi hdĭp, hdĭp. Pơ ƀing ih ƀu dôk hdĭp ƀơi lăn čar ta pô. Plei pla ta pô, ƀing ih ƀu rơkâo, ƀing ih ƀu ngă, ƀu kdơ̆ng hăng Yuăn hiưm pă ƀing ih mâo lĕ hdĭp. Hlei či djru brei gih. Sa. Dua. Leh dơ̆ng tui anei ih ƀuh leh tlei video anei hiưm pă. Có cán bộ đâu. Ih lĕ lăm ih, ih lĕ mă ih kah ih lăm pơ, dah ih hiưm pă. Dah ih ƀu nao ôh lăn ih ƀu lăn mă, ƀu mă mă sao. Dah mă Trong việc xử lý hình sự những thành viên của các đơn vị bảo tồn. Điều 11, việc bầu các thành viên của các phiên Mei krŭ anei mei dôk sang. Mơi mơ̆ng krŭ. Ƀing gơ̆ đuĕ, gơ̆ blao gơ̆. Gơ̆ đuĕ čar arăng, đuĕ čar tơ čar anei, anăn ñu lĕ. Pap ñu mĭt wa. Anei, pui anei đa jă, đa ƀu jă ôh, kơ màn hình pơtlon anei. Yua anăn mơi dôk pơmĭn kơ tlei anei mơi ƀuh tleh mơh, pap ñu mĭt wa. Anăn kơ pơmôtô sa čô mnuih triăng, sa čô mnuih, dua čô mnuih alah. Pô triăng kơ bă anei pô hma, anei bă pô hma dih, arăng yap pô triăng, pô thâo khăp ană čô. Anăn yơh. Pô anei lĕ dôk sang dơ̆ng, lĕ thâo khăp ană ƀuôn sang, thâo khăp kơ ană biă. Tlei anăn ñu ƀlŏr kơ ñu pô đuč. Pô ih nao ngă hma ih tơbiă bơdlê ih, ih thâo čĭ krŏk ih. Anei yơh. Thâo yuă pŏk hma pdê ih. Pô ih dôk sang arăng yap ih yuă pŏk hma pdê mơh. Ƀu hmâo pha ria lĕ tlei krŭ, tlei khăp kơ ană ƀuôn sang. Ih khŏm ngă, ih khŏm pơdah, ih khŏm ur, ih khŏm nao. Anăn kah ană tring ah. Ih mâo tlei dưi. Hlei pô ñu lĕ kâo anei, pô kâo lĕ krŭ lĕ kâo dôk sang anăn. Pô anei ƀlŏr ñu anăn, lĕ luh kơ tlei biăk mĭn plư. Ƀơ̆ng prăk Yuăn čê čem ñu yơh. Yuăn ƀu kiăng ih rơkâo, Yuăn ƀu kiăng ih pơhiăp. Ih ƀuh tlei pơhiăp Yuăn. Ñu lĕ pih pang im lŏ wang, ih ƀuh. Im wang pă im lŏ djiê ih anăn. Sĭt mâo wang, arăng mă lăn ih, mă sang ih, čăm mô̆ ană ih, pčai pơdjai knŏng djuai ih. Lĕ ih dôk kret mă ih lĕ wang, hiưm thâo mâo wang. Ih muốn có tự do, ih phải đấu tranh. Anăn yơh. Anăn kah ih mâo. Ñu lĕ nơi nào có tự do, nơi đó phải đấu tranh. Ƀu djŏ ôh anih ƀai kiăng mâo tlei rơngai, ƀu kiăng ƀu kdơ̆ng, ƀu kiăng ngă, tơpul mnuih, ƀu kiăng ƀơ̆ng huă ôh mnuih rin pa. Kiăng arăng pia anei ñu mâo ôh, ih khŏm ngă bruă, ngă hma kah ih mâo tlei hdĭp. Mâo brei pơdai ih, pơdai ktor ih, anei yơh. Pơ ih lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng ngă kâo. Bruă arăng arăng. Pơ ih lĕ bruă arăng arăng pơ lăn ih rơmă hma ih rơgŭ. Hiưm pă ih mâo tơ ih ƀuh kơ tơ anih tỉnh Lâm Đồng anei kâo pơdah brei ih dlăng rup anei. Có cán bộ đâu. Yua anăn anei kơ pih pang riă, ƀă đăp dơ̆ng, đăp dah, brei ñu nă čar kmar. Trong việc xử lý hình sự những hành vi của các bên bảo tồn. Năm liu, čar prŏng dih, nă biă ih ƀuh ih kăn khăp dih nă. Công an gì mà cầm chó dọa dân. Đó, rước đi. Dua ih rơmă. Mpă ih dua tơki. Ih lĕ ƀu kiăng ngă kâo dôk sang kâo, kâo dôk sang kâo krŭ mơh kâo. Kâo khăp kơ ană ƀuôn sang mơh kâo, ih ƀuh yơh. Tơ anei ih ƀuh leh video kơ tlei anei. Hiưm pă mâo mơh tlei khăp msĕ anei. Có cán bộ đâu. Ană ih ƀuh nao. Arăng čăm pin. Ih ƀuh yơh kơ anei. Ƀuh yơh ană ƀuôn sang ta anei. Có cán bộ đâu. Ih hiăp ană ƀuôn sang lei mŭt asâo Yuăn răng biă. Trong việc xử lý hình sự những hành vi của các Yua anăn mơ̆ng mdah ih rŭm anei ih ƀuh kơ wih păng mĭt wa. Anăn mrô sa kơ mei kiăng mtă, tơdah ih ƀu nao, tơdah ih ƀu ngă, ih ƀu mâo tlei hdĭp. Ƀing ruă duam, tui duah anei ih drao, ƀing rơmơ̆n pa, hiu đuă hiu pui ƀơ̆ng. Yua anăn. Hiưm pă lĕ đuă hiu pui ƀơ̆ng lĕ, hiưm pă lĕ ƀing ruă duam tui duah anei ih drao lĕ. Yua anăn yơh, kơ tlei anei pih păng bruă, tơ ih ƀuh. Kơ tlei hdĭp ta khŏm ngă kah khŏm ƀơ̆ng. Yua hdĭp lăn ala anei, ih ƀu mâo ngă, ƀu mâo tlei ƀơ̆ng. Pih păng, ih khŏm dleh. Ih khŏm pơiă drei jăn ih, mâo huă mâo ƀơ̆ng. Ƀu mâo pô hlei ih nao čem ƀĭm bah ih. Kyâo ptâo kơ mâo êa hjan mơh kơ thâo črăt đĭ anei yơh. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei mdah lu, kơ tlei ruă ruê. Kâo ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta dôk mŭt tma hăng klei pơmĭn Yuăn ngă kiă kriê. Ta mŭt tma kŏ dlô Yuăn plư. Lĕ nao kơ prăk yua, prăk atâo Yuăn anăn. Ih ƀuh mơh. Pih pang ta hlei lĕ thâo djai, thâo djai sel. Pih pang hlei lĕ ƀu huĭ, huĭ sel. Mơi yua mơi huĭ, mơi ngă bruă, tơdah mơi ƀu huĭ, mơi ƀu ngă. Đa lĕ pơmưč ayŏng adei, đa mưč amĭ ama, đa pơñik ñah kơ ơi yă, đa dŏng đuĕ čar tač êngao. Lĕ ƀing sĭ lăn ala. Ƀing prai ană tring, lĕ kơ mơi kơ. Ih ƀuh mơh, hơget mơi prai ană tring. Mơi nao sĭ mơh lăn hă. Mơi brei Trung Quốc mŭt tma nao blei lăn Tây Nguyên ta hă. Ƀing Yuăn pia nao sĭ ayŏng adei. Ih ƀuh bĕ, tlei anei. Yua anăn kâo ƀuh tlei anei, mơ̆ng rngôt anei mă brei ih ƀuh. Có chống nổi đâu. Anăn mơ̆ng anei mơi bi bang ană tring ƀuôn sang, rngôt anei mă. Trong việc xử lý hình sự những thành viên của các dân tộc tù. Điều 11, việc bầu các thành viên của các dân tộc. Công an gì mà cầm chó dọa dân. Đó, bước đi. Năm huĭ năm kdŭl kơ ñu. Anăn mông anei Dega News mjih kơ bni kơ amĭ ama ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing mơ̆ng mnĭt mông mem thưr mđung lu hloh dơ̆ng hŏng klei bhing brâo anei. Bni ta ƀăn ih ta ƀăp lei.